Felly, gêm y rownd, yr 16 ola, rhwng Glantaf a Dyffryn Aman. Elen Hall yn dechrau pethau bant fan hyn. Ond yn syth, cic gosb i Dyffryn Aman. Cyfyn nawr, ond dim y pêl, dim o dan reolaeth Dyffryn Aman. A'r pas darlwytho dda fan hyn. Cyfle i Dyffryn Aman. Pasio slick a cyflym. Ond y bêl wedi cael ei dwyn, Glantaf, ond y dyfarnwr yn dyn ôl. Ond cam sefyll. Dy mewn o'r ochr. Felly cyfle nawr i Elen Hall a Glantaf. Wedi dadlwytho i Glantaf yn edrych i lledu'r bêl. Lle allan ar yr asgell. Ond mae angen cymorth anodd ei trwy hyn. Bêl yn wylo i fi Collingwood. Mewn i Hall. Hall yn ochr gamu. Ac mewn. Ond am cais arall. Ymdrech dda i stopio. Ond dyma cais cyntaf Elen Hall. Ac yn sicr ddim yr un ola. Sgorio 5 cais yn y gêm ynghynt. Y cytrosiad yn dilyn. Ond ddim drosto trwy hyn. Felly, Glantaf 5, Ysgol Dyffryn Aman, dim. Hall yn cicio mewn i dwylo Dyffryn Aman. Pêl wedi mynd mlaen yn ôl y dyfarnwr. Felly fydd hi'n sgrym i Glantaf. Bêl mewn yn tynol gan Collingwood. Tamau bach o llanas fyna. Dyfarnwr yn ail setio'r sgrym. Collingwood fydd yn rhoi'r bêl mewn unwaith eto. Tro yma y pêl syth allan, ond y wedi mynd mlaen o dwylo Glantaf. Felly bydd Dyffryn Aman yn cael y sgrym. Blaenwyr Glantaf a Dyffryn Aman mynd at ein gilydd. Ond Collingwood sy'n ennill y bêl. Edrych am y darlwythad, ond syth i dwylo Dyffryn Aman sy'n wedi mynd mlaen i ddwylo Hall. Lledu'r bêl nawr. Mae Enfys Medley mewn i dwylo Thomas. Ond Sophia Thomas, y pas wedi mynd mlaen. Felly fydd hi yn sgrym arall i Ysgol Dyffryn Aman. Felly Dydridge
Gwythio ymlaen. Pwysau'n cael ei rhoi ymlaen gan Collingwood. A mae cyfle nawr gan Dyffryn Aman, ond y tacl yn dod mewn gan Glantaf. Dyffryn Aman dan pwysau, mynd yn ôl maen nhw'n neud. Ond gwaith da fyna, torri drwy tacl cynta, ond Collingwood sy'n cwmpo. Ond y dyfarnwr ddim yn apus, dim symud y bant o tacl, felly cic-cosbi Dyffryn Aman. Unwaith eto, disgybleth yn gadw Glantaf i lawr. Edrych i fynd ar ochr dywyll. Torri drwy'r tacl cynta, torri trwy'r ail. Dal i fynd mae Dyffryn Aman. Ond mynd syth, bant off ei drad. Gwnaeth Dyffryn Aman. Felly cic-cosbi Glantaf yw i. Hall ar y bêl. Pasio'r un cynta. Ni gyd yn gwybod beth mae Elen Hall gallu gwneud. Felly, Elen Hall drosodd am ail gais. Glantaf i wneud y sgôr, 10 pwynt i ddim. A'r cic trwy yma yn llwyddiannus. A dyma hanner amser yn rown 16 olaf y cwpan i'r merched. Glantaf 20, Ysgol Dyffryn Aman dim. Member of staff from WRU, please make your way to the St. John's tent. Felly Dyffryn Aman sy'n ar ddechrau pethau yma. Unwaith yn ragor. Yn rown 16 ola. Y merched. Glantaf yn edrych i redeg o un ochr y cae i'r llall. Ond camgymeriad gan yr asgellwr a fi fydd hi yn llinell i Dyffryn Aman. Y dyfarnwr am cael gair efo'r blaenwyr. Ddim yn apus
efo'r sgrym. Unwaith eto, fi gewn ni sgrym arall, camgymeriad gan Dyffryn Aman. A Bale yn nwylo i fi Collingwood allan i Elan Hall unwaith eto. Lledaeni'r Bale, mae Glantaf yn gwneud. Dadlwytho gwych. Edrych falle bod nhw'n dod bant troed i fi Collingwood, ond y dyfarnwr yn gweud bod hi wedi bwrw fe mlaen, felly nôl am sgrym fi newn ni. Dyfarnwr yn dweud wrth Glantaf i siapo lan. Collingwood sydd yn rhoi'r Bale allan. Chwilio am y tacl mae Glantaf, a mae Dyffryn Aman wedi dwyn y Bale. Allan nawr i rif 7 Dyffryn Aman sydd wedi penderfynu cicio'r Bale. Falle ddim y penderfyniad fwyaf clyfar, ond mae'r pwysau ymlaen am Elan Hall o dan bwysau. Gwaith gwych amddiffynol gan Dyffryn Aman, ond cic gosb fydd i Glantaf. Ond yn y diwedd, dros yr yslys, mae nhw'n mynd. Ond Dyffryn Aman wedi penderfynu mynd am y sgrym. Oes modd cael merched maes y bendraeth i cael chwech os gwelwch hwnna. Maes bendraeth girls, make your way to pitch number 6, please. Di cic grydd yn troi mynd i cic gosb gan bod Glantaf ddim wedi mynd ôl 10 metr, felly cadw'n melyn i nhw. Cyfle nawr i Dyffryn Aman. Glantaf lawr i 6 chwaraewr. Dwylo slick nawr, efe hwn i'r cyfle i Dyffryn Aman i dod nôl mewn i'r gêm. A o dan y bus maen nhw'n mynd. Dyffryn Aman nôl yn y gêm ar ôl y cais na. A'r trosiad yn llwyddiannus, felly mae genon ni gêm lawr fan hyn ar cae rif 1 yn rown 16 ola cwpan y merched. Glantaf lawr i 6. Cic hir nawr i'r gwagle. Pwy fydd yn mynd ar gêm? O, na chi cryfder. 2 chwaraewr fflat ar y llawr. On y bas yn rhydd. Sychu moyn yn rhoi'r Bale yn dwylo Elan Hall. A efe hwn i'r cyfle mae wedi bod yn aros am. Ie, wir. A dyna'r hat-trick i Elan Hall o Glantaf. A tyrydd cais y gêm i hi. Sy'n dod a Glantaf 17.7 yn y blaen. Cymryd y 3 bounce. A wedyn cic dros y postyn. Felly Glantaf yn ymestyn yn y lead i 20 pwynt.
Hall yn ail ddechrau pethau yma. Unwaith yn agor. Glantaf dal lawr i wech. Cyfle nawr os mae'n cael y dadlwyth i fynd ar cyflymder. Gan rhif 20 Sophia Thomas, heb cyrraedd y llinell, ond dyma cais i fi Collingwood. Dyffryn Aman bron a stopio'r cais, ond y cryfder gan i fi Collingwood i mynd dros y llinell wen. A mwy neu lai sicrhau lle Glantaf yn rownd yr wyth ola. A trosiad wedi mynd y llydan. A dyna canlyniad y gêm. Sgôr derfynol lawr yma y Moncana. Glantaf 24. Ysgol Dyffryn Aman 7.